100 manns að jafnaði hafa verið drepin dag hvern á Gaza að undanförnu. Samúð með palestínumönnum, kærleikur og vopnahlé var nemendum í Hagaskóla ofarlega í huga þegar þeir mótmæltu á Austurvelli í dag. Forsætisráðherra segir flókið að aðstoða fólk frá Gaza hingað til lands. 11 af þeim 128 sem hafa fengið dvalarleyfi á grundvelli fjölskyldusameiningar frá byrjun október eru komnir. 75 börn eru á listanum. Löng og djúp sprunga kom í ljós í íþróttahúsinu í Grindavík þegar gervigrasi var flett af gólfi þess í dag. Eigandi fiskvinnslu fyrirtækis í bænum er staðráðin í að halda rekstri þar áfram. 100,000 Tyrkja og Sýrlendinga hafast enn við í tjöldum og gámum þegar ári liði frá hamfaraskjálftum þar sem tæplega 60,000 létust. 20,000 krónur sekt getur legið við því að halda út í umferðina án þess að skafa nógu vel af bílnum fyrst. Við fáum greinar góða leiðbeiningar réttu handtökin í fréttatímanum. Komið þið sæl. Landhernaður Ísraels hers mun á endanum beinast gegn borginni Rafa á landamærum Gaza og Egyptalands. Þetta sagði varnarmálaráðherra Ísraels í dag. Talið um helmingu 2 milljóna Gaza-búa hafi flúið til Rafa síðan stríðið hófst. Þar halda þeir til við ömurlegar aðstæður sem Sameinuðu þjóðirnar hafa ítrekað vara við yfirvofandi hungursneyð. Í gær drap Ísraels her 99 á Gaza og hefur herinn drepið 100 manns að jafnað á dag að undanförnum. 6 vikna vopnahlé á Gaza kemur enn til greina og Antony Blinken utanríkisráðherra Bandaríkjanna hélt för sínu með Austurlönd áfram í dag og leitaði stuðning við vopnahlé samkomulag. Forsætisráðherra segir að senda þurfi fulltrúa frá utanríkisráðuneytinu á átakasvæði til að aðstoða fólk með dvalarleyfi hér þaðan. 11 af þeim tæplega 130 palestínumönnum sem hafa fengið dvalarleyfi hér á grundvelli fjölskyldusameiningar frá því í október er komin til landsins. Að minnstakosti 30 sinnum hafa mótmælendur safnast saman fyrir utan ráðherrabústaðinn og Alþingi og látið í sér heyra síðan í byrjun október. Þau vilja meðal annars að palestínumönnum sem hafa fengið samþykkta umsóknum fjölskyldusameiningu hér á landi sé hjálpað frá átakasvæðum. 128 palestínumenn hafa fengið dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar frá 7. október. Þetta eru 75 börn, 44 konur og 9 karlar. Af þeim eru 11 komin til landsins samkvæmt skráningu útlendingastofnunar. Flestar umsóknirnar bárust útlendingastofnun á árunum 2022 og 2023. 8 hafa borist eftir 7. október. Dvalarleyfi á grundvelli fjölskyldusameiningar takmarkast við kjarnafjölskyldu og eru því aðeins veitt nánustu ættingum fólk sem býr hér á landi. Samkvæmt svörum frá utanríkisráðuneytum Svíþjóðar, Noregs og Finnlands hafa þau aðstoðað fólk, bæði ríkisborgara og fólk með dvalarleyfi að flýja frá Gaza. Til að mynda með því að hafa fulltrú á landamærum Gaza og Egyptalands. Dönsk stjórnvöld hafa í undantekningatilvikum aðstoðað nána fjölskyldumeðlimi barna með danska ríkisborgara rétt við flótta frá Gaza. Ísland ekki með sendiráð á svæðinu. Forsætisráðherra segir að unnið hafi verið að því innan 3 ráðuneyta að fólk frá Gaza sem hefur fengið vilyrði fjölskyldusameiningar komist hingað. Utanríkisráðuneytið hafi sent gögn fólkið. Þau gögn eru send á viðeigandi staði bæði í Egyptalandi og Ísrael en þá kemur að því að vegna stöðunar þá það aðeins flóknar en svo að nægja senda slík gögn heldur þarf að senda mannskap á svæðið og það sú svona aðgerð sem hefur verið í skoðun og hefur verið metin töluvert umfangsmikil og flókin. Það kemur í hlut utanríkisráðuneytisins að senda slíka fulltrúa. En eitthvað að vera að draga lappirnar ef ég orðaði þannig í utanríkisráðuneytinu? Sko þetta hefur að sjálfsögðu verið í skoðun og það hefur verið metið sem svo að þetta sé flókið og umfangsmikið af þeim sem eru að fara með málin í íslensku stjórnsýslunni. Þau hafa verið í miklu samtali við Norðurlöndin svona hvað þau hafa verið að gera. Bjarni Benediktsson, utanríkisráðherra, þarna var forsætisráðherra að segja að þetta væri flókið og umfangsmikið mál. Við ætlum að spyrja þig fyrst, hvað er nákvæmlega verið að gera í þínu ráðuneyti? Jú, við höfum verið að leita upplýsinga bæði frá Egyptum og Ísraelum, hver staðan á landamærunum og höfum sömuleis verið í samskiptum við Norðurlöndin það hvað þau eru að gera varandi sambærileg tilvik. Og þetta er rétt sem þið segið að Norðurlöndin hafa hjálpað eigin ríkisborgurunum og í einhverjum tilvikum líka dvalarleyfishöfum til Norðurlandana.
En umfangið sker sig algjörlega úr í norrænum samanburði á Íslandi. Við erum með dvalarleyfishafa inn á Gassasvæðinu sem eru jafnmargir í höfðatölu og Norðurlöndin hafa samanlagt hjálpað út af út og frá Gassa. Tölurnar á Norðurlöndunum eru sambærlegar því að á Íslandi væru kannski 2 til 3 dvalarleyfishafar á Gassa. Þannig að þetta er mjög umfangsmikið verkefni sem er verið að skoða hjá. Já, þið segir það líka, þið eruð að skoða þetta, en spurningin svo, fullur pólitísku vilji til þess að halda þessu sveitu og hvað eru þið nákvæmlega að gera? Ætlið þið að senda hóp, þannig er þetta sem næri þetta fólk? Já, það er alveg ljóst að ef til þess kemur að við þurfum að fara niðrættir að það þarf að fara þá diplomati. Er ekki ljóst að verður að til þess að koma? Jú, ég að segja semst að til þess að hjálpa fólki yfir landamærin þá þarf almennt að vera diplomatískur erindreki frá íslenskum stjórnvöldum. Og kemur hann og þá frá úr þínu ráðuneyti? Hann getur komið frá okkar ráðuneyti, já, og við höfum verið að skoða akkurat þetta. En málið auðvitað það að við Íslendingar þurfum að fara að horfast í augu við það að það verið að sækja í stór auknum mæli og langt umfram það sem á við á Norðurlöndunum eftir því að koma hingað til Íslands og þetta bara risa mál. Já, og, en Bjarni, þetta fólk er nú þegar með dvalarleyfi hér á grundvelli fjölskyldusameiningar. Það hefur fengið dvalarleyfi samþykkt á grundvelli fjölskyldusameiningar á undanförnum mánuðum og umfangið orðið slíkt að það sko margfalt á við það sem að Norðurlöndin standa frammi fyrir. Þess vegna höfum við sagt að þetta stóra flókin aðgerð og við getum ekki haldið áfram að senda út þau skilaboð að á Íslandi sé auðveldast að koma á fátvalaleyfi, auðveldast að fá fjölskyldu sameiningu og innviðin á Íslandi einfaldlega sprungnir. Þess vegna hefur ráðherranefndin verið að skoða þetta í heildarsamhengi. Já, en það slær okkur samt þannig, Bjarni, að þið ríkisstjórninni séu ósammála og ósamstíga í þessu verkefni. Er það rétt? Nei, ég myndi nú ekki vilja að lýsa því þannig og það er ekki mín upplifun. Við situm saman yfir þessum tölum og þessari stöðu í ráðherranefnd sem ég óskaði sérstaklega eftir að eru kölluð saman 2009. Desember. Já. Við höfum verið að leggja þar inn gögn og upplýsingar stöðuna á, í nágrannalöndunum og þarna á svæðinu og vissulega er þetta gríðarlega alvarleg stað og við þetta höfum verulega miklar áhyggjur af þetta, vonum helst eftir því að, þessar friðar umleitarnir sem að þið voru að fjallum hérna áðan í annar frétt nái einhverjum árangri. Hvenær sérðu þið Bjarni að þessi hópur verði komin hingað til lands? Já, við þurfum að, ná að klára þetta verkefni. Það sem að áhugi okkar í ríkisstjórninu og ráðherranefndinni stendur til þess að ná utanum þessa stöðu heilt yfir. Þetta er orðið dagaspursmál vegna sem við erum komin mjög langt með þessa vinnu. Undirbúningurinn er fyrir löngu síðan komin á stað, við erum fyrir löngu síðan búin að hefja þessi samskipti, höfum sent þessa lista út en ég ítreka þá skoðun mína að við Íslendingar, við getum ekki ofboðið innviðum okkar eða getum til þess að taka vel og myndalega á móti þeim sem að eiga rétt á því bara, að fá hér hæli, það er bara gengur ekki. Já, en bara þessi hópur ætlið að klára þetta verkefni, Bjarni? Þetta verkefni í fullri skoðun af alvöru og við erum ekki að skoða þetta í ráðherranefndinni nema vegna þess að við erum að meina það að það kemur til greina að fara þarna niður eftir og ég með máli undirbúningi til þess meðal annars að sækja vegabréfa áritanir. En hefur þetta ekki verið ákveðið að senda fólki niður eftir? Endanleg ákvörðun því máli, hún hangir saman við það að við náum og trúum því að við getum náð utan þá stöðu sem orðin alvarleg á Íslandi og það ekki hægt að gera lítið úr því þegar heildarkostnaðurinn við hælisleitendakerfið á Íslandi farinn að jafnast, hann orðin langt umfram, hann 50% umfram heildarframlög okkar Íslendinga til þróunaraðstoðar. Svo það sé nú tekið sem dæmi. Bjarni Benediktsson, utanríkisráðherra, takk fyrir að koma hingað í myndverið. Og við erum nú ekki alveg búin að segja skilu við þetta mál því nemendur í Hagaskóla efndu til skólaverkfalls til stuðnings Palestínu í dag. Þau vilja frið og skora á íslensk stjórnvöld að beita sér. Meðalaldurinn var lágur á Austurvelli fyrir hádegi með að aðra mótmæla daga til stuðnings Palestínu enda táningar í Hagaskóla í meiri hluta. Þar voru þeir að eigin frumkvæði, höfðu kvatt nemendur annarra skóla til að koma líka og lásu upp kröfur sínar til stjórnvalda. Þriðja, að Ísland taki afstöðu gegn þjóðarmorðinu sem Ísraels her að fremja á Gaza. Fullorðnir mótmælendur létu í sér heyra fyrir utan ráðherrabústaðinn í morgun. Þeir verða svo hafa farið niður á Austurvöll þar sem Hagaskóla nemendurnir mótmæltu og tekið að sér að stjórna þar slagorðahrópum. Lögreglumenn handtóku 2 ungmenni og fluttu á brott fyrir eggjakast og fyrir að fara ekki að fyrirmælum lögreglu.
en handtakan var undantekningin. Ekki á að þurfa að draga í efa að sjálfsbrotin mótmæli hagaskólanemendana séu gerða fullri einlægni. Til hverra viltu ná? Bara vopna hlýi og þvist, reyna að enda stríði hjá þeim og reyna að koma kannski aðeins inn í þetta svo þvist, Ísland gerir kannski pínu í þessu en bara að komist alltaf ganga þvist, viljum ekki stríð. Við langar bara að Ísrael mun bara fóka af svona Palestine og bara vonandi verið Palestine bara verið frítt og bara aftur gott. Já, bara sama hér sko. Mér svona ekki rétt látt að Palestína að Ísrael með Palestine sem fangaði gannig. Sendur nefnilega allir eiga rétt á heimili og bara við þurfum að elska hvort það og sína kærleik. Og nú snúum okkur að öðru. Síðdegis tókst að þræða nýja vatnslögn undir hraunið inn til Grindavíkur og styttist í að hægt verða að koma neysluvatni inn í bæinn. Knatthúsið í Grindavík er mikið skemmt ef ekki ónýtt, en 10 metra djúp sprunga liggur þvert gólf þess. Það ljóst að það verður ekki spilað mikið meira í þessu knatthúsi Grindvíkinga sem byggt var 2009. Sprungan liggur hér alveg í gegn. Og hér verið að rífa gervigrasið af til þess að meta skemmdirnar. Vitað var að sprungunni sem myndaðist í nóvember en engum hefur verið hleypt inn í íþróttahúsið síðan. Fyrst var talið að hægt yrði að gera við skemmdirnar en eftir jarðhræningar í kringum eldgosið í janúar seig landið og sprungan gliðnaði. Bygging knatthússins var mikið lyftistöng fyrir íþróttalífið í Grindavík en í dag voru kannar aðstæðu fyrir matsmenn frá Náttúruhamfaratryggingu Íslands sem meta skemmdirnar á morgun. Erfitt að sjá annað en að húsi sé það mikið skemmt að það sé ónótæft. Fyllsta öryggis var gætt á meðan sérfræðingar skoðuðu verksummerkin. Enginn fekk að fara nálátt sprungunni nema að vera með sérstakan öryggisbúnað. Starfsmenn frá verktakafyrirtækinu Sigmönnum rifu gervigrasið smám saman af vellinum þegar því var flett af kom í ljós stór og mikil sprunga sem talin vera að minnsta kosti 10 metra djúp. Forstjóri og eigandi fiskvinnslufyrirtækisins Einhamars í Grindavík ætlar ekki að sækja tækifyrirtækisins í bæinn því hann staðráðinn í að halda rekstrinum áfram þar. Starfsmenn halda launum sínum og hluti þeirra vanna því í dag að bjarga 150 tonnum af beitusíld. Þetta gæti verið 30-40 miljónir. Það miklu meiri verðmætt annars staðar í fiskvinnslubúnaði og heldur en þessi beita. Sérðu fram á að geta að bjarga því? Ég bara ætla ekki að bjarga því. Ég ekki að leiðin úr Grindavík og það ekki að bjarga því. En beitunni þurfti að bjarga og vegna þess hver rafmagni var óstöðugt sótti útgerðastjórinn ljósavél sem var í tolli í Þorlákshöfn og tengdi hana. Hún búin að ganga núna í rúma 60 tíma. Ef að hún hefði ekki verið hérna, þá hefði kannski síldin eða beitanum verið orðin ónýtt. Já, ég hugsa það, sko. Allan að fara að slakna vel í henni, sko. Hefur þetta verið mikið pústurspil þarna tíma? Já, líka út af því að við erum hérna á þessu hættusvæði og það hefur ekkert mátt fara hérna í þessu götu. En það fekk ekki fólk að koma hérna lengi eftir hann að við settum stóran olíutank, þannig að myndi duga alveg í viku tíu daga. Og þannig að við höfum ekki þurft að koma neitt það oft eftir það, sko. Hús Einhamars eru óskemmt. Að veiða fara geymsla sem við erum í núna, það óskemmt og fiskvinnsluhúsið, Einhamars Seafood, það óskemmt og íbúðurhúsið mitt og krakkarna minna og flestra sem ég þekki óskemmt. Þannig að ég bara á leiðinni Grindavík, bara leiðið get. Stefán segir að allir starfsmenn fyrirtækisins haldi vinnunni og séu konu með húsnæði í öðrum sveitarfélögum. Og þetta fólk er allt á kaupi og er bara bíða eftir að við getum byrjað. Þú getur ekki beðið lengi eftir því að komast í fullan gangar það? Nei, það launastuðningur og hann út maí og við verðum að byrja á einhverju á næstu missurum. Það alveg ljóst. Fjármálaráðherra vonast til að aðgerðapakki fyrir fasteignaeigendur í Grindavík verið kynntur í vikunni en heildar lausn sé í vændum með samningum við fjármálastofnanir. Viðskiptaráðherra mælir væntanlega í vikunni fyrir frumvarp skammtímaleigu íbúða sem ætlað að auka framboð á íbúðarhúsnæði. Fjármálaráðherra fjallaði íbúðamál Grindvíkinga á ríkisstjórnarfundi í morgun. Já, vinnan bara mjög langt komin og við höfum landað svona heildar lausn með fjármálastofnunum. Og ég vonast til þess að geta komið þessu út til kynningar bara í lok þessarar viku. Ekki fékk svar við því við hvað þið miðað í uppkaupum, en frekar upplýsingum er þið komið á framfæri.
Við erum að ná settum markmiðum með aðkomu fjármálastofnana, með því að gera fólki kleift að fjárfesta nýjum stað og með því að lágmarka og takmarka eins og kostur er neikvæð áhrif á ríkissjóð. Þannig að vinnan hefur gengið vel og loka útkoman held ég að verði með ágætum. Viðskiptaráðherra mælir væntanlega í vikunni fyrir frumvarpi aukið eftirlit með heimagistingu og gististarfsemi sem háði rekstrarleyfi. Eigendur Airbnb íbúða verða með þessu kvattir til að gefa þær upp og þeir sem eru með margar íbúðir að skrá þær sem atvinnuhúsnæði. Sýslumanni verður falið af eftirlit með þessum málum. Tilgangurinn að auka framboð á íbúðarhúsnæði. Það það sem aðgerðina miðast að og líka að það sé auki gagnsæi á þessum markaði. Milljónir Tyrkja og Sýrlendinga eru enn í sárum þegar ár er liðið frá mannskæðum jarðskjálftum á landamærum ríkjanna. Hundruð þúsunda hafast enn við í tjaldbúðum og gámum. Auða jörðin þar sem eitt sinn stóðu hús er það sem frekar fangar augað en þau hús sem enn standa. Í hinni fornfrægu Antiokíu nærri landamærum Tyrklands og Sýrlands er eyðileggingin enn sláandi. Kamil Eser er að koma heim í fyrsta sinn síðan hann flúði hamfarirnar og skrifin gömlu heimkynnin eru þung. İki büklüm nefesi zor alıyordum. Annesini sordu bana. Annesinin yukarıdan kendi betonun üstünden konuşuyorduk devamlı. Annesini sordu. Annesinin artık cevap veremeyeceğini söyleyince. Kamil er aðeins 1 milljóna Tyrkja og Sýrlendinga sem enn syrgja. 53.000 manns létust í Tyrklandi og 6.000 í Sýrlandi. Milljónir lögðu á flótta og 100.000 að búa enn í tjöldum og gamaborgum við ömurlegar aðstæður. En sumir eru ekki einu sinni svo hefnir. Burada 3 tane, bir tane burada. Ben orada yatıyorum, bir de kardeşim küçük orada yatıyor. Hatani gittik, bir şey vermeyeceğiz. Leita þarf aftur til Bísans ríkis 7. aldar til að finna heimildir viðlíka manntjón í jarðskjálftum. Það sem nýstir hvað mest að mannfall var mun meira en það þurfti að vera. Verktakar mökuðu krókin með því að byggja ótrygg hús á meðan yfirvöld horfðu gegnum fingur sér. Enduruppbygging á hamfarasvæðunum þokast áfram og nú á að vanda til verks. Tímamótana var minnst á fjöldafundum víða í gærkvöld og í dag. Skilaboð þáttakanda voru skýr. Margir töldu að þessar vestu hamfarar á valdatíð Erdogans Tyrklandsforseta yrðu honum megn. Reiði eftirlifenda beindist enda mjög gegn honum. Hann var hins vegar endurkjörinn aðeins 4 mánuðum eftir skjálftana. Hann hefur lofað að hamfarasvæðin verði endurreist en enn bólar ekkert á endum. Hangi daha şu ana kadar bir açıklama yapmadı. Yıktılar, kaldırdılar, yıkıldı. Ev verip vereceğiz diyorlar. Shokri Kerio, 20 karlmaður neitar að hafa skotið í 8-4 mönnum í Úlfarsárdal í nóvember og hafnar skaðabótakröfum. Ákæra gegn honum var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Einn særðist lítilega í árásinni en skot lentu einni á íbúð þar sem 4 manna fjölskylda svaf. Einn úr fjölskyldinni óskaði eftir skaðabótum. Enn beðið niðurstöður rannsóknar á skothylkjum sem fundust á vettvangi. Héraðssaksóknari sagði að ítt hefði verið á eftir henni en enn óvíst hvenær von væri á niðurstöðunni. Skotvopnið enn ófundið. Í vetravertíðin að ýmsu að huga á eitt af því sem ökumenn verða að hafa á hreinum hvernig á að bera sig við að skafa bílinn. Hér á Eskifirði vetrarlegt að litast eins og víðar á landinu þessa dagana. Ef ég ætla að aka eitthvert á þessum bíl, þá þarf ég að byrja á því að hreinsa framrúðuna svo ég sjá eitthvað út. Lögreglan á Austurlandi hefur farið í átak og sagt að ökumenn sem ekki hreinsa bíla sína nógu vel áður en ekki af stað. Sektin 20.000 krónur og munar nú flesta minna. Það verið að rjúka annarkvort í vinnu eða jafnvel með börn í leikskóla eða eitthvað slíkt og hérna. Og þá kemur allt inn í ljós að það eftir að skafa bílnum og svo bara farið að staða að vera búin að undirbúi sér fyrir vetrarakstur og eru þá að valda jafnvel sjálfum sér og öðrum hætti í leiðinni. Þórhallur segir lögregluna reglulega að gera í þessu átak og nokkrir hafa verið stöðvaðir í vetur. Ekki margir sem hafa verið kærðir en hérna þó einn og einn og meðal annars þessi ökumaður hér. Þessi, hann sá nú kannski ekki mjög vel. Nei. Ekki allar áttir. Nei, bara greinilega ekki og hérna, þarna draugum mörkin, þetta er ekki hægt. Þannig að þessi ökumaður fekk sekt fyrir að fara út í umferðina með þessum hætti.
og þá ekki annað eftir en að fá greinagóðar leiðbeiningar. Það duga engin vettlingatök við að skafa af bílnum. Nota busta. Okay. Og hreinsa snjóinn af glugganum. Ég byrjaði að hreinsa rúðunni. Já. Okay, má ég ekki bara keyra af stað núna? Betur en einnig, svo tökum við líka hérna hliðarrúðurnar á ökutækinu. Afturrúðan líka. Já, núna brautna sjást ágætlega en það að gera að hafa þar hreinari af hagtir. Og svíðan eru það bara framljósin á bílnum. En spegillinn? Spegillinn að sjálfsögðu líka. Höfum við einhver áhyggjur að því að snjórinn og þakinn renni fram? Ég, ekki þessu tilviki. En hérna, það rétt að spá ég það síðar ef að mikið snjórur á aukutökinu að reyna að hreinsa það líka. Og þá getur ég bara haldið út í daginn? Já, getur ég haldið út í daginn. Þriðji þáttur Torgsins er á dagskráði kvöld og þar verður umræðaefnið inngilding innflytjenda á Íslandi. Ég ekki satt, Sigríður og Valgeir Örn. Jú, það rétt. Við fáum góða gesti í myndveri til að ræða hvernig gengur að taka móti því fólki sem hinga flytur og hvernig því gengur að aðlaga sig að samfélaginu. Við veltum líka fyrir okkur hvaða afleiðingar það getur haft fyrir samfélagið ef að stór hópur fólks á jaðriðis. Þátturinn verður túlkaður á ensku og pólsku á rúf.is. Við verðum hérna í beinni útsendingu klukkan 19.35. Takk fyrir þetta, Sigríður Halldórsdóttir og Valgeir Örn Ragnarsson. Við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs. Það verður norðvestan 8-15 metrar á sekundu, snjókoma verður á norðanverðu landinu en lengst af þurrt sunnan til. Það léttir til og dregur úr vindi á morgun. Léttskýjað verður sunnan og vestanland sem él norðaustan til á landinu og frost það verður á bilinu 3-10 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu dagar loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Áttalega úrslit bikarkeppni kvenna í handbolta fara af stað í kvöld með þremur leikjum þar sem að liðin berjast farsiðil í undanúrslit í Laugardalshöll í mars. Tilkynnt hefur verið útlitun afrekssjóðs ISI fyrir árið 2024. HSI fær stærstan hluta sérsambandana en KSI sótti ekki í sjóðinn. Það var svo dregið í viðureignir í áttalega úrslitum meistaradeildar kvenna í fótbolta, þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. 100 manns að jafnaði hafa verið drepin á dag hvern á Gaza og á undanförnum. Samúð með palestínumönnum, kærleikur og vopnahlý var nemendum í Hagaskóla ofarlega í huga þegar þeir mótmæltu á Austurvelli í dag. Forsætisráðherra segir flókið að aðstoða fólk frá Gaza hinga til lands. 11 af þeim 128 sem hafa fengið dvalarleyfi á grundvelli fjölskyldusameiningar frá byrjun október eru komnir. 75 börn eru á listanum. Löng og djúp sprunga kom í ljós í íþróttahúsinu í Grindavík þegar gervigrasi var flett af gólfið þess í dag. Ný vatnslögn hefur verið þrætt undir hraunið og inn til Grindavíkur. 100,000 Tyrkja og Sýrlendinga hafast enn við í tjöldum og gámum þegar ár liði frá hamfaraskjálftum þar sem tæplega 60,000 létust. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komum það íþróttum veðri og svo það torgið. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf horfa og lesa inn á rúf.is. En við segjum þetta gott í bili. Verðið sæl.